La non hetjong kedamtang Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kapangdak pon alamthe. Kevangjilang ningkan 2026 aningkan apharman ke Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke Delhi arongsopi alongsi bidamji pusi alangli pangdak pon. Si labangso alam ko-an ahok lapen tang haladak tong bidam kok binongji ma, matangte ladak ta asap bak lapu biponji ma, labangso abang Karbi Anglong arat aphan nangli pachini-ikji ma? La kardom, nelimen Sarnong Erongpi. Pini nanglitum aphan prekjak isi abirta nangkevanpiji aphansi neli chesik-iklo. Lake akaprek kali, ilitum dak Karbi Anglong along mate Diphu arongsopi along ilitum Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje aklam along ilitum along isi KCS mate Karbi Cultural Society labangso adim along ilitum aphan kejapon abangphu ilitum along do. Si alangli pensi neli isi ethe thini alam chingki chethan ponji aphan nelitum chesik-iklo. Si alangli henlo, aphrangsi nangliphan kardom pajir-iklo. Neli pen ta nangtum la PK News channel aphan kardom pajir-iklo. Aphrangsi nanglitum aphan pachini ponji, alangli men abangke Humsing Bey, nanglitum kadokave ta chini-ikpo. Si alangli abangke ladak 2000 mate ningkan 2025 asengkan abangke alangli dak maiphu-iklo KCS along abangke. Si alangli pen nelitum kachingki chethan ponji la abangke dak KCS alangli penang pen alangli maiphu man-iklo. Si labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje aklam along alangli kopi pisi angsong keponji aphan lapen kedamtang ningkan throk angbong penang an alir acham ilitum theklonglo. Laso apotsi non alangli sitame penang ningkan 2025 pen alangli kopi akemang doma lapen labangso Karbi People Halls arlo alangli alir acham kepiponji aphan alangli kopipi kachesik doma, labangso alamsi nelitum ethe thini chingki pon-ikpo. Tangte nangliphan aphrangsi karjuponji abangke lalo, nangli labangso KYF aklam along mate Karbi People Halls along nangli KCS along maiphu keman kechodunlong, labangso abang nangli kechengsi lapu-iklo. Maiphu angdeng abangke la non kechengsi lo ho neli kekhidunlongji. Kekhidun arpu non neliphan nangpi-etlo. Si KCS along kecherapdun pu abangke neli penang apor pensi cherapdunlo. La abangke neli ha 1981. Halaso a-club pensi pu chepate lang. Si 1981 pen neli chimit mepin pen si la KCS along cherapdun pensi aphi abangke dak zonal committee along klem pen ako dak central along an neliphan nangvanthulo. Si dak dun maiphu klemdunlok ta ningkan 12 lason bak dolo. Si pining ma neliphan kedamtang chongmaipi Arkoi chiklo padoponlo. Laso pen neliphan maiphu arpu abangsi non nangpekpon-ikdetlo. Tangte nangli labangso penang 2025 labangso aningkan abangke nangli si ladak KCS along abang nangli amaiphu-iklo. Apotsi labangso kevangjilang aningkan pen mate labangso aningkan sitame nangli labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangli kopipi akemang do-iklo labangso alir acham kepiponji aphan? Neli non maiphu abangke angdeng nerkep lo si laso aphrang kemantang atum aphan anta neli arnam mantang atum ta dolo, si arnam aphan ta neli ahirjume chohangponbomji lapen non neli aphrang kemantang maiphu atum aphan tame neli tengneponpe si bidi surenponbomji. Si non neli kemangpon alangtum keklem angthun si neli non abangke pu pardondunlok. So abisar si klempon-ik nangkokpo, athe KCS sitame kechari aron do. So kechari aron ateng masi neli dak klem unchotji lapen angtan dam un-e lapen dak kemang ason nang do. Si laso kemang angbong pen abangke la People's Hall pu abangke ya non la dak chiri pharo nerkep ra sose alongle abangke dak do-iklo. Pen ladak kenangsot ahem arit non la do alongle ke raikom aphan abang ta boundary wall ta tang-ik-etlo lapen kenangsot ahem an ta ladak kekim abangke tang-ik-etlo, lasi laso kadokave English pen abangke infrastructure development pu le, la kenangsot ahem arit an kekim. La abangke non chok-ik-etlo, lasi la abangke ajat non ilitum kadokave la non kekhibong agai Doctor Tuliram Ronghang aphan ke choro vek nangpo. Alangli lahai kadokave nangkim kerang. So, alangli tangka maha lo la council grant mana lapen alangli laso kevang lone hetai atum pandak nangkim pilo. Lasi non abangke ahem arit abangke do-et asonlo. Lasi non itum abangke ladak pen kosonsi la itum ajutang jubat kepangcho lapen kebirti lapen kepachethang ponji ma, lasi non neli abangke chengpon nangkokpo. Non library lapen museum. La hini ahormu dolo. Library pute itum ajutang jubat kadokave akitab ketok pen. So akitab do-an itum dak pangrum si longdim binangpo. Ahem abang ta dolo, library ahem dolo. Nonke arnam arni plangdetlo. Akhai Sum Ronghang MLA kemancheng pen dak isi ahem nangkimpilo, library ahem. Library pen museum. Laso ahem along nelitum penang an akitab kepangrum dolo. Tame dordelang. Karbi aputhak ketok akitab an itum akaprek mane mane ketok tame abang pen itum pangrumsi la library abang itum dak pangcho thupo. Pen ahok hak laso library systematic kosonsi keponji ma, lasonsi itum dak bor-i ponbomlo. Pen laso papreng mansi non itum sai dengponpo. Lapen anpar abangke la library along masi dopo museum. Karbi atum hako pen choklem chodam hem sai katiki along kopipi ahormu si itum ke-enpon ma, chotiki ahut pipi ason amung si ke-enpon ma. Pen chenglok, pindeng sumpot, kadokave kosonsi kachingthang ma, kopi ape ari ma, la-an ta itum non kepangrum dak dolo. Penang ke dak dolo. Sitame la kelongle an ta itum ako pangrum ponthupo. Lasi la library jongsi pangcho theklo pute ladak abangke non ove kimi atum sitame ladak Karbi aputhak chiniji pute laso library along akaprek kaprek kitab dak dolapo, Karbi pen kacherap kitab an abangke. Si ladak atum vang pen dak porhi longpo. Non itum along ajahak atum PhD ta ho pine laso study aphan research atum ta laso akenangsot dokok iti mati. Si la library jongsi ingcholimlo, museum ingcholim mate alangtum ladak vanglo te la abangke research work ta klempon longpo. Lahelo. Si abangke. Nangli KCS along president kechodun long mate maiphu anghoi kangnidun long, labangso aputhak nangli ko-an ning karong? Ning abangke aronglo. Kachepaduk kado neli an chepaduk pen laso arpu nangpi apot abang ahin abang ning aronglo. Ta ning arong along, ako isi abangke kematha ponthu abangke ansose arsik ponthu nangkok abangke arpu abang thethupiklo neli. Arpu thepiklo, lasi laso arpu abangke neli klempon chepadukponpik nangkokji. Lapen non abangke KCS aphan abangke la Karbi Anglong a-Karbi, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong a-Karbi, dale KCS aphan ke kachiki kalidetlo. Karbi atum nat ma kedo, Assam angtan nat ma kedo, ha Sonitpur, Arunachal, punon Meghalaya le punon ha pu Guwahati, Morigaon, kadokave. Karbi nat ma kedo. La KCS aphansi nangchikidetlo lasi. Neli laso ahisap si arpu ta thethupik lasi. Ning ke arong along, ako arpu thepik pu laso kematha abang neli kadokave aphan akerap enponvek nangji lake la neli aphrang keklemtang atum ba KCS along klemkle tame Karbi aputhak ketok atum do, writers atum do. Lahai kadokave chingvai pon pensi neli la abangke sai dengponji aphansi matha ponlo. Nangli abangke, nangli ning kehang binong pensi nangli maiphu anghoi abangke kamathadun-iklo kedi? Ning kehang binong pu ta puno, neli ke arpu aphan dele aphrang nangkeklemdun kele deke. KCS along ke neli ke kanun masi kechengdun. Arpu aphan lokle seta arpu si nangpidai ti. Hala club ahut non ba zonal havar amei sengdet pen ta neli ke. Aso ke Balipathar pu neli havar amei, non abangke Nihang Donsuri pu lahai. Hala dak ta neli ke kekan pensi aphi ke ako arpu ta neli aphansi nangpidai. Ha president. Ason ta nangpi. Ta ako dak Central Committee along kevang ta neli nangdunji pule kevang kali. Jala neli keklem, neli ajar song le klem ta klem ute klem pakanang. Oya. Rupa si rupa si raya keklem nangne. Laso nangketheklong pone pine man neli ta dak ako arpu dak ta nangpi nangpondetlo. Lasi ako bipi nangbiponkoklo. Lasi non ta neli maiphu longvek nangji pu akemang abangke ave, ning arlo abangke he. Na kadokave dak klemrap, rat ahirjume lo, pen la klemrap pet angbong. Non kedobom, non ke, kedobom mane non ke, lo ho, OL lo he, Chandra Singh Kro kehai. Alangli ta neliphan mangsi nang abang le, nangdengdun nangpo. Athe abangke, alang kedo isek la ningkan 8 alang non president keklem ahut. Along along Karbi nat ma kedo-an kedam avelo mati. Ako neliphan nangchepon krilo, si laso angthun ke. Akaprek atum menmen dokok pute, laso ma ako, laso kachelo dokok-i. So, akemar si neliphan mangsi klem nangpo pulo, klem nangpo pute. Oh, thekthedetlo. Nangli akehai Chandra Singh Kro, maiphu arpu deng-ikbom ahut nangli kopi arpu si deng-ikbom? Neli dun maiphu. Dun maiphu. Si dunbom. Laso apotsi alangli ning kachingsam pen nangliphan arpu nangkepek-iklo. Hai, ning kachingsamlo pen laso angthun pupu abang akenangsot do. Nangli si chini, hai, athe non Morigaon lo ma Karbi koson kopi ma. Lake alangliphansi hangpo neli dunpo. Song tha sa Sonitpur a-Karbi atum ta alangli si dampiklo mati. Alangli along ako neli ta dunpo. Laso Arunachal nat ma la Karbi kedo-an along kedam, neliphansi, neli ta dun maiphu pu ahisap pensi dunbomlo. Si la angthun abang ke kenangsot binong. Pu matha si neliphan arpu ke nangkepeklo. Labang itum democratically si an, ako arpu kachepek anta. Mane pu cheyonglok kali. Nelitum hadak aron atang along pensi arpu kachepek labang ke pu mane ning hanglo mane aphan jong tekanglok, mane aphan sinai tekanglok pu ta kali. Itum la aron atang pensi arpu abang ke kachepek. Nangli non, ladak, Karbi People's arlo mate Karbi Riso Nimso Rong Aje Aklam along alir acham do-ikpiklo. Bonsitame ansose nangli kapachingthur ponthuji aphan kopine akemang nangli ning arlo kamatha do-ik ma? Kachingthur ponji abang ke non itum ladak Ne, pini prekjak ason kebi ponthuji aphan non ason, Nothengpi lapen kaprek kaprek, recho artu lapuson athak kopine akaprek sitame nangli ning arlo kamatha kopine, prekjak ason kepaklang ponthuji aphan nangli kachesik do-ik ma? Abang ke lason akaprek si kim ham nanglang pu abang ke theklonglelo he. Athe abang ke Karbi abang ke cherap, an ke Nothengpi dolo, recho artu dolo. Lason helo tema, pen apa itum un nangte non abang ke la, film, hai studio pini klem un nangte. Lahai kematha do, pen la workshop he, nang phok lor. Ne, lo, lun barim aputhak, kan barim aputhak, kekan barim ala, kekan abarim acheng, son acheng buru pen chenglo, acheng pi acheng so pilo mirdong prakso. Lahai an tame non itum ke nangji pu chehang jo chot. Kelong thai ave. Kelong thai. Lasi laso kesoi keret abangphu ta itum dak bikokpo. Daksi kesoi keret ta charlidunji aphan avarsai pipo. Lapen ako kethip ketheng muri kebut pen chenglok, kebut, ya tame keros tame dak ako charli avarsai. Lahai si itum non planning. Abang ke matha un pula isi lahai padolo te alir acham doji. Pen itum un tangte mo, lahai kadokave non kematha a-planning ke anateng pen chok-elo pute. Alo, irui angbong pen nini abang ke ladak. So, kelun non kekan non kecharli he, padopo. Oh. Karbi alam pen memen abang delo jo, Saturday pen Sunday. La nini abang ke, jong la kecharli ning kehang atum. Do pute itum laso kethan kecharli, laso avarsai pipon pu ladak Taralangso along. Lalu ladak kaiketa mane, pilo ho, kecharli adim dolo te vang, risomar koryang vanglo te kaiketa. Pilo pu ho, ekdom hangjo, hanghai, ning arong bohong pen dak charli alon dopo. Lahai si itum matha ponlo. Lamthe lamthe. Tangte, non penang an Karbi Anglong arat atum, kachethan sai lapen, penang an atum social media along sitame kachethang plup lapuson alam do-iklo. Nangliphan si arjupondetpo labangso alam ta, chu la non hetjong kedamtang, Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, CEM Doctor Tuliram Ronghang kapangdakpon alamthe. Kevangjilang ningkan 2026 aningkan apharman ke, Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke Delhi arongsopi alongsi bidamji pusi, alangli pangdakpon. Si labangso alam ko-an ahok lapen, tang haladak tong bidamkok binongji ma, ma tangte ladak ta asap bak lapu biponji ma, labangso abang Karbi Anglong arat aphan nangli pachini-ikji ma? Labangke halaso arni si pangdakdetlo. Pangdakde aphrang inut banghini pen alangli kachingki pon mek do kedo. Dak TCS along ta inut banghini aphan pu kachingki mek kedo he, Delhi bidamte kosonji ma. Pu alam he. Lasi alangli sonsi longlo bon, bidam thekte henone pu alam si longlo bon, lasi dak pangdakdetlo he. Lasi hala dak pangdak pen ako la abarim amaiphu lapen nelitum banghini chingvai si chedondundet asonlo hadak abangke. Ta labang formal lapu nelitum kachingvai abangke kalilang. Kali. Tame CM akematha ta kaheno kali neli matha abangke. Delhi jongsi bidam kok unlo pute. Ilitum ajutang ajubat pen cheno mane Karbi khei kangthim. Pu kopi pi doma kelun kekan andi, alun barim, tomo barim itum hadak si paklang damlo pute. Hadak kadokave international, national hadak kethek kere atum an tame hadak ke nangchetongdun joike po. Nangchinidun lo. Nangchinidun lapu. Laisi lo, lapen hadak kebidam abangke mo nelitum bidam vekpo pute dak chingvaipo. Council alangli la CM pen ba EM ba nelitum KCS pen laso kachingvai abangke dovek nangkokji. Athe abangke KCS dak ta padonei pute dak ijo bak pusita. Ba biang nelo pute hadak si bidam vek nang pute mela kachingvai. Nelitum a-planning abang klem nanglang. Seta non amat abangke ahokpet alam ma chepathi pon-ik la. Labangke kachini ateng te bi ke bidampo. Hala ta. Lason alam si dom te nelitum ta details abangke non a-committee kimi along ke chingvai pakalong lang. Nelitum ta non si executive dolang la non 28 arni. Si first executive dolang. Dak si ajahak alam nelitum ta chingvaipo. Anke la CM tame ajahak laso alamthe abang nelitum ako chingvai thupo he. Bidam nang pute kosonsi bidamji ma. Bang ko-an si dak dam unji ma. Laso kadokave a-planning nangkokji mati. Si neli kematha jongjong matha ta la itip abangke bidamdet ta heno heno ne. Te hadak bidamdetlo pute monit atum non so non pen kematha tu he dak lang longledetpo. Kadokave pilo sarpi sarpo, mane akibi kithi atum ingsamripo laso aningkan ke. Lasi labang ta mo itum matha, ida na ta hala Havar festival dolang mati, Havar Rong Aje dolang hadak ta lang longji. Pen Delhi ke bidam veri aphan kali, la bidam seta moning isam aji. Pen jongsi dak ta pado chomnei pute lata ako, mo hala kachingvai along pitong vangpo ne. Kejo joni bak ako, bitu ko. Ai, lapu ta itum chingvaipo labang. Lalo lasi apor alam ta dokok apotsi ilitum chingki chethan ajaimek ta pading-o nangnelo. Non akejutsi ason ethe nang-arju pon thupo. Non hetjong kedamtang Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut kejutsi aningve alam aphuthak asapso nang-arju aphan ning hang, athe nangli kechengsi nangli maiphu anghoi mate maiphu kedengdun asengkan pen asapso Karbi Riso Nimso Rong Aje angdung kiti aningve abang kacheprek ason rat atum katheklong do. Si halabangso aphuthak nangli ahin pen nangli ning ke-oi ba kopine kaningjeji ning kehang do-ik ma, labangso gari motor sitame gari me kekai pine do lapen raikom saikhi atum sitame pine firing ke-ap pine lapuson ta arki do. Si laso aphuthak nangli asapso thanji ma? Laso aningve neli ta la Singmir Jeng along 2:30 baji hini ra chitim an ke dolang. Amat hala inut alunsepo abang lunlundet pen ingsam ong nangthon tha bon neli thondunji masi ha Diphu damji masi aphi vangdetlo kathang-i dokdoklo mati. Masi aphi birta longlo hadak lason lason. Mane ghotna dokoklo. Mane puthot da adap prang vanglo he. Masi ahoklo ghotna dokoklo si laso ghotna dokok pen ta ihin abangke ning ke-oi ke dolo he, ning oi ta dolo. Pen asap ning ke-oi ke laso alamthe lo itum la-an alon kechipi angbong. Di Karbi akhei ajutang ajubat itum la-an ning arong bohong pen kekan. Ha kejutsi ahut alom mo apor ahut la me chikai nang seset gari me kechong ke lake ning dono daklo. Lasi neli arjulo la abangke majok klem ta chokchedetpo. Athe itum Central Committee aphan le nangthan asonte lata esonji netum ta chingvai longpo. Lasi angkur alam kopima, akrok alam pima pu neli asap birta enlo he. Kechokche abangke pu ta dochet, pu ta dochet. Oh. Netum laso Tata, laso showroom atum aphanta, inut Toyota. Bahai dum pulo, Toyota atum aphanta he. Mane ajo abangke free ri noi. Dak monit dopo ajo free ri noi. Pina adap le free noi. Hala a-company akehoi atum ta lasonsi instruction kedo. Ale bar atum abang latum pri bor-idetlo. Laso kipri ahut abang. Amat inut akorjang aphan pune pine asabo pitong keklo ne laso roi. Lasonsi alam abang longlo he. Amat laso roi pen abang ke engke hala risomar atum ke theklonglong ke la ale bar aphan abang ke thengji pine lahai dun thailo mon. Amat hala mana kachepachong dam ha police dokok mati ya. Amat hala police along chepachong damlo, police atum raidetlo. Lalo alamthe abang ke he. Lasi ihin abang ke police, kedamtang ke police bibidet. Bibidet. Apot lone pine lahai kona kethe-o ke ave, ta non du, ya atum pulo police bikok pulo pu. Seta laso ajo abang ke neli matha abang ke police jongsi bibidet te, laso mi athi thulot pune pine. La nangsi anong abang juno pa. Jadi public atum ani hala pine dopo mati. Ani kamatha. Lasi neli choningri ponji abang la non kethurmi ariso yang non lahai risomar atum he. Choklo, chinghon nangji khei ke chinghon nangpo tema. Sitame laso kachinghon amen pen ma halahai me kekai thu, kemene kephang ho thu pute lake ako itum aphan anong abang juno dak. Anong juno dak. Lalo non ta anong abang juno daklo, lasi lason abang ke mo aphi ke klemle aphansi choningrilo. Ajat alam dono, la netum dak Central Committee tiripi amei doji, reception doji, netum aphan nangthannon, netum pensi chingvai rap asonte mesenji pu neli matha si. Ning ke-oi ke dolo, seta kechoningri pon ke lalo mo aphi moning moning ke lason suluk sudak abang ke pavedetji aphan abangsi choningri dunlo. Nangli ke kedo barim mate nangli mahang kethekvek abang ke ladak Diphu rongsopi amat ma, ma along kaprek? Neli mahang kethekvek ke Balipathar, Dhormo Sing Bey arong Nambor Adorso. Neli mahang kethek abang ke 1968. Non ladak kedo-ik abang ke? Dak ke Mentila. Oh, Mentila si do, dak si hem chikim hoplo, dak si do. Dak ningkan ingkoi bak dolo, kedo he. Choro-iklo, ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje along, mate Karbi Jutang Asong along ilitum amaiphu akimi lo alangli ke. Alangli ahin pen, alangli ning arlo alam ilitum arjulonglo, alangli akemang kopima, lapen alangli kopisi klemponjima, lapen alangli ning kamatha kopima ilitum chinilo. Apotsi ilitum sitame langdunlonang, alangli kabor-iji along, alangli along ilitum sitame cherapdun-iklonang, pima ilitum rat atum sitame alangli along cherapdun-ik-e pulotangte alangli inutvet kamatha pen alangli sitame rodamdedet tahai, mate un-edet tahai. Si kadokave ilitum rat atum sitame hirjume pidunlonang, lapen alangliphan sitame ansose achethe kedingji aphan, lapen ansose keklem damji aphan alangliphan sitame nelitum TK News ahin pen tame hirjume pajir pitekanglo. Tangte kadokave aphan sitame dome thakme kurvangthu. Kardom.